Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gary Munau ba Buletin Ukas Iban 17 Februari 2021. Berita lemai tu dipun enggau Kepala Menteri Sarawak Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg nerima penuai basa ari Gerempung Jati Miriek Miri ba opis iya di Wisma Bapa Malaysia Petra Jaya sehari tu tadi. Penatai sida diulu ke Presiden Gerempung Datuk Haji Abdillah Haji Abdul Rahim. Maya dirandau iya madah awak tu dikena sida nyuaka tiga iti bup iya nya Bup Ideh Itai, Buku Seni Ukuran Kubur enggau Bup Adat Tikah Miriek. Kata, buku daftar kata bahasa bahasa Miriek. Dekat sigi ada dua igi bup lagi yang kami kerjasama dengan sida pustaka dengan sida Unimas molah hal kubur orang Miriek. Dari segi nya pun ukiran nisan nya. Sigi lagi tentang pakaian orang kahwin. So tadi meri jadi beri tiga igi book iya lah sebagai lanjutan atas usaha dapat dana lagi. Berita nangkan ke tu, sepenyampau 98 buah rumah panjai mengkang bejalaika lockdown kenyau ari pengelekai pandemik Covid 19 ditemu nyadi di rumah panjai. Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Douglas Uggah madah sebedau tu, atur nya udah dipejalaika ba 214 buah rumah panjai lalu udah dikemaduka ba 116 buah rumah panjai. Nambahka nya ku iya, pengawa meresa Covid 19 senang dipejalaika ba tiap iku peranak rumah panjai lalu pengawa tu muntang agi dikereja enti dibanding ba negeri besai. Nya alai ari nya tadi tiap-tiap rumah panjai 214 buah nya kena lockdown awak ke ulih check semua sida ke ba rumah panjai nya tadi. Jadi diatu 116 buah rumah panjai udah kira ke di-release enda agi di lockdown laban udah going through the second test nadai agi positif, 98 agi lockdown. Iya mantaika jaku tu maya aplikasyen Zoom begulai enggau Chairman Opis Kunsil Sibu, SMC, Clarence Ting, Chairman Opis Kunsil Menua Pesisir Sibu, SRDC, Sempurai Petrus Ngelai, Senator Robert Lau enggau Chairman Gerempung Dayak Sarawak SDNU Pampang Sibu Chambai Lindung sereta Kaunsilor SRDC Augustine Merikan sehari tu tadi. Iya ti mega Chairman Komiti Penyaga Penusah Negeri JPBN Sarawak maya tu mengkang lalau peranak rumah panjai ngambika liat ati maya atur lockdown dipejalai ba rumah sida. Nya alai ajar aku ngagai kita rumah panjai minta kita sabar, minta kita liat nat ke 14 hari nya laban sapa ke udah positif baik ke hospital. Bala ke tiga rumah panjai nya sekali ke sida negatif tauka apin test. Jadi bala ke udah negatif ke keterubah iya netau ne nganti test kedua. Nama udah test kedua nya negatif reti nya gerai nuan nadai sakit nadai sakit nadai nyadi ti nuan ke nya nadai pengirau. Nya alai lalau ku ngagai kita rumah panjai minta kitai tadi liat ke ati lah uhh ba dalam Kadang mayuh kitai ke kena lockdown nya tadi. Nampung isi berita, Sarawak ngerikod 712 kes ti mungkur 780 kes ditangkap ketegal ngereja penyalah bekenaka dadah sepemanjai bulan Januari 2021. Menteri Pengintu Pengelantang Komuniti Orang Indu enggau Pemansang Anembiak Mit, KWKPK, Datuk Seri Fatimah Abdullah madah, penyampau tu ari 984 operasyen ti dipejalaika dalam kandang timpuh nya. Sebagai rumusan, impak rampasan hasil 984 operasi penguatkuasaan sepanjang bulan Januari 2021 di Sarawak, ia mampu menyekat sebanyak 207,433 kali penggunaan dadah dan substans terlarang dan dengan itu dapat menyelamat 51,786 individu bagi tempoh sebulan di Sarawak. That's how we look at it. Apabila ya, dadah itu dirampas, maknanya putus bekalan bagi pengedar dan juga penagih for that particular month. Iya mantaika jaku tu maya aum media riput ninting bulan One Stop Community mutarka penusah bekenaka dadah di Kuching sehari tu tadi. Ba aum media tu mega, Tuai Opis Pansik Penyalah Narkotik IPK PDRM Sarawak, ACP Jasmirul Jamaluddin madahka, negeri tu ngerikutka pemadu mayuh penyampau ngatur operasyen enggau penyampau ke ditangkap alai pengawa nya mega disaup agensi ke bukai. Kerajaan Sarawak adalah satu negeri yang pada mulanya bila saya dah bekerjasama dengan pihak Datuk Seri dengan jabatan-jabatan yang lain, kita adalah satu negeri yang tangkapan yang tertinggi untuk dalam ranking yang keempat dan kelima lah. Ha, daripada dulu kita dalam angka yang ke-11, 12 kan kita ranking tertinggi lah untuk maklumat. So ini atas hasil usaha kita bersama-sama, we don't work silo lah, kita together to combat these drugs. Eh. Bekaul enggau pengelekai pandemik COVID-19 ba dua buah rumah pengadai tuai di Sibu, Dato Seri Fatimah madah pansik nentuka penyakit nya berampit ari siku pengereja pengawa dia. Ku iya, palan nya ditutup enda lama dikena meri awak ngagai pengawa sanitasi. Ini yang kita ingin ingatkan kepada pusat jagaan warga emas yang lain bahawa pematuhan kepada SOP mesti dilakukan dengan ketat sekali. Warga emas tidak dibenarkan keluar ya, daripada tempat mereka sekarang ini dijaga buat sementara waktu, tidak dibenarkan ya. Dan begitu juga untuk petugas-petugas ya. Petugas-petugas perlu mengisi borang health declaration dan juga perlu ambil perhatian bahawa mereka juga perlu berhati-hati semasa mereka di luar tempat bertugas ya, dalam komuniti, sebab mereka ada nanti akan ada kontak dengan warga emas kita ini. Ngalih ngagai berita COVID-19. Sarawak sehari tu ngerikod 3 kes positif COVID-19 naban ke nyawa di Kuching, Bintulu ngau Sibu alai penyampau kesnya diatu manggai 65 kes. Nitih ke penerang media Komiti Penyangga Penusah Negeri JPBN Sarawak, semua tiga itik kes tu ianya lelaki. Kes ke-63 hari semujan dipadah ke ditaban ngagai Hospital Sarawak, lalu kes ke-64 ianya siku lelaki berumur 74 tahun hari Dalat ngau kes ke-65 siku lelaki berumur 73 tahun di Sibu. Kes tu nadai maya agi ba rumah pengadai tuai kelimpah dipadah ke dirampit hari kluster Gerunggang. Ba penerang media ke sebaka JPBN Sarawak madah ke sehari tu bisi 200 kes positif baru ditemu nyadi di Pelilih Sibu, Kapit, Kuching, Bintulu, Dalat, Miri, Lundu, Samarahan, Beluru ngau Belaga, lalu penyampau semua kes positif diatu manggai ngagai 7,225 kes. Kelimpah harinya Pelilih Kuching berbaliknya di zon merah hari Urian udah ke tinggi 43 kes dalam kadang 14 hari ke udah. Nambah kenya penerang media madah Siti agi kluster baru ditemu nyadi ianya kluster Jan Yong. Kluster tu ditemu nyadi di Pelilih Kapit ba sebuah rumah panjai di Sungai Yong, Kapit. Nampung isi berita, Palan Transformasyen Negeri UTC Kuching dekat ditutup pagi 18 Februari 2021. Nitih ke penerang servis Sarawak hari Unit Pemodenan Perkhidmatan Negeri, Upis Kepala Menteri bak laman Facebook sehari itu, palannya ditutup sehari dikena meri awak ngadu ke pengawal sanitasi. Bab perkara berkawal UTC Sibu dulu lagi ditutup sepengudah sitak Sibu berjalan ke Atur Mindah Bertagang PKP kena 30 Januari tu tadi. Kelimpah harinya palan tu mega dipadah ke ditutup berpun ke hari Mindah Bertagang Belebas PKPB diterit ke di Sibu nyentuak 1 Mac 2021. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban bergulai ngau aku Gary Munau ngau bala kru Buletin. Berita kesilik lagi tahu dipedak dengan semua laman media Ukas yang kau bab portal ukas.sarawak.gov.my. Tentu ke kita subscribe Ukas channel di YouTube.